Mapantay di barangay hall. Adda ka ni iwaras da libre abagas nga gapo iti gobyerno. Anya? Ay, di ka mapan. Ni, apay ngay, sayang. Maikan tayo amin abu barangay. Perhead ka no ti pamay anda. Basta di ka mapan. Di ka lang mabayan na mapanagpilpila dita. Benji, Apay, awan ka mo na ya. Awan bagasan. adamat kit di. Ngam isupay tigatangan ta 5 kilo kano ti tunggal tao. Iso mapantayo kadagiti duwang anak ta. Tapno Basta di kay mapan. Kas kay lang mapanagpalpalama dita. Awam madakas na numapantayo. Basta di kay mapan. Di ka kadi makawawat. Apay adi kay napan ni barangay hall nga ay anak kaw. Ni Benji ananang, di na kaya't amapan kami. Apay, mabain manan. Win amam mo yung mutan di manugang yo. Ay, unay lakit din naya dya sa awam. Anya ko matipagbainan nakit pagsayaatan tayo amin na bumarangay dayjay. Ay na, imbagak day taken kwa na, ngam natangken ti ulo na nanang. Ay, unay naya. Kas jaymat ngamin di asawak. Panagrik na nakat bak nang pailang aging gaita. Idi dayta Saan itan? Tainla ko namut amin na nasanikwa na tawid na kadagiti dadakkel na. Ay, nangato ngamin ti pride ti asawak nanang. Sayang, tawam mo ti pakakitaan iti tawid na nga inlaklako na. Kasano, kat saan mo't ngagtrabaho nanang? Awan sa bali a pangalaan na iti pangbiag na iti pamilya na, no saan na ti paglakwa na iti sanikwa. Agkatita, awanan, naibusan. Nanang, kat dagdagan mo ngamin ngagtrabaho tanay. Ag-eskwelan to dagiti duwang anak yaw. Awan pa'y laturnong yaw. Ung tanak no dagdagak nanang. Iso na saysaya at la siya akong dagtrabaho ngam tiso ti dagdagak nga gunay. Anya, babasit pa'y laragiti anak mo. Urayan tasaan mo't nga ron nairuam iti trabaho ni Benji. Papanagigibang ko, bakit? Inakagibang ko iti kwartata. Kat nang iba ti kaya ti gastosan tayo. Ada 3,000. Abasto tayo iti makabulan. Lang! Kurang data Ado pati babayadak nga bills tayo. Kanti pagbayad ti anak tayo di pagadalanda. Iyakar tanto nga mirin iti public school di na unang anak ta. Taimbe sa pagbayad na. Ornungan talangan tapag kolehiyo nanto. Anya? Amo mati kinawalwal di anak ta. Iso nga ron nga impantay di private tapno. Bakit? Narigat asa pulan ti kwarta itan. Kabalan tapay mat nga pagadalan iti pribado ti anak ta. Uray pay. Ornungan takit di ti kwartata. Tani, ado ti kayat ko agatangan. Planok ti gumatag iti may sapay atrak. Aniya? Aginot tayo. Di tayo pa'y lagsapul iti naimas. Tapno daras sa makaurnong tayo. Ay, adamat kwarta tayo. Ngam apa nga imutan tayo ti bagi tayo. Unaan ta nga si kaswan ti pagbaknangan ta. Bakit? Anyat kunin, lala? Kunak, sumre ka kababaunan tabantayam dagiti duwang anak ta. Apya sumrek ka babaunan? Di ka lagbain? Ni, pagbainak ko trabaho mo't dayta. Ay saan? Ibabain nakmat nga asawam. Benji, apay ayakas ta ka. Adun ti utang tayo. Nawan tagtrabaho ka data. Kasano makabayad ta iti adu nga utang ta? Basta di ka mapanagkatulong. Kababain. Anya? Idi, da kami tad babaunan na. Ita, si Kaki din ti mapanagkatkatulong dita. Idi dayta Saan ita? Uray bay! Basta di kag katulong. Nagtrabaho ka, saan ababaunan? Opisina ti pagaplayam. Ni, anya ko mga opisina ti aplayak nga ikat amumot nga wanadal ko. Agpadat ang awan na ilupas na. Ay basta di kag trabaho. Bantayam kiti dagitan nakta. Babasit na pailaan. Ngam panawam ida. Agtalinalid ka diti balay. Birthday. Imayak tao may kuya West ti sayangkat ti simbahan may a free medical check-up. Libre da ito. Magtanda pa iti Agas. Ay saan? Tada private doctor mi, tata. Ho. Saan mi nga minakalaan ti kakasta? Masapol a pribado a doktor ti pagpa-check upan mi. Tadamat kwarta mi.
Ha? Kastaya. Sige nga ron, Benji. Tayawis ko ititagtuma. Sige, pasensya ka na. Mga lakadita ikanan, Tatang. Benji. Pinalingkik itay dayta. Pagudwaan tayo, tapnada si Daniel. Sana nanang, aduti ikan ni Jabalay. Anya, nangalaan nyo itikan. Ay ka pinalingki mi ah. Ne, alaki Aduti din. masitay Jabalay me, nanang. Sige, mapanakon. Naitagasak lang. Ay, amo konti ugali day tamanugang ko. Oray awananda, ibagbaga na ang aglaplapusananda. Ay, una yan. Sayang, no di na ko mainlakla ko dag itisan ni Kuan ay patawid kan Kuana. Dada ko mapagbirukan na ita. Naglawa kataltalunan in jay probinsya tinla ko na. Sapay nagpintas ti lokasyon day jay adaga. Pagilibre ka mamay, tatari ko. Ha? Alan ah, awan pa'y makukwartak mat. Kasyan na kadi tata. Mabisina kon. Sige, Ryan. Intamangaran iti restaurant. Ilibre ka. Tatari ko, mabalin nga i-take out ak ta asawa kan anak ko. Makonsensya kami ta nanganak ng isoda saan. Ay wala, Ryan. Agyaman na ka, amok namin asaan ka anaimot ta managsimba ka. Agyaman na ka, nailumlumak namin iti utang. Wen, awan problema. Umay kayong tumat makimisa. Uwen to, tata. Madanon to dayta, akan ito. Di ka lama buwan iti kastang aramidem Ryan. Anya ko matipagbaynak. Sa anak ba't nagtakaw Nagpailibre ak lang, mate. Wan angam, adamat kwartam. Ang kakatagpalpalibre tan. Madlawd na pa'y ayangad na kwarta. Kat puro daan ti badok. Kan nakachinela sa klaeng. Madlaw ayangad na kwarta. Wan angam, panangloko ti kastang araramidem. Lokloko am ti pada mga tao. Ay na, dakes ayat ti agpalibre kat saan mo't. Kasano no mamuanda nga adugayam tilugan mo? Ay na, saan dang to amaamuan? Ta saan dang amo ti family background ko? Practical ti biyag itan. Mayat ki di tapno daras ta makaornong. Inakto pa yan agibang ko inton bigang. Ta agrimit man dagiti driver ko. Intan tumat nga ron makimisa barang malawlawagan data panunot mo. Saan aga po ta makimisa kan? Kat naustuanan ti aramid mo. Adang to pa yam Guston! Agkakanat man ng tibagbagam. No di mo kaya ti makimisa, makamo ka. Da kami kadagitaan nakta ti mapan. Awan maisa ang Benji. Naipusin tay inutang mo abagas kininanang idinamin sa nakalman? Naibusan Ay, Inak umutang ijay store. saan ka store? Kababain? Amang ano pagchichismisan daman ti tao ijayan? Ibagada amang urkurangistan. Kat pudno matamang urkurangas tayon. Tagrigrigat tay ka nga rodon. Basta ijayan ni nanang ti papanam. Di ta pala nabayadan dagiti utang taken kwa na. Uray inak day jay, mabay inak mutlat ta. Isula ka na yung ti pagututangan ta. Kat, aganos tay sukat nga rod tinam. Ti ina, di na itulog ngagbisin ti anak na. Ikan na kaday jay nga ore adon ti utang ta. Benji, Basta ni nanang lang ti pagutangam. Di mon sublian dagiti daduma na utangam. no palubusan na kumangami ngagtrabaho di santa kumanga utang akastoy. Babasit pa'y lang arod dagitan nagta. Napusot mo ti buridek, mabalinan nga ibati. Basta di kag trabaho. Nukunak asaan, saan?
Di ka lang mabayanyag katulong dita. Anyan tulangan ti sawan ti tao kanya ngay. Basta di kag trabaho. Intay makimisa, tagdengag tayo iti sasao ti Diyos, lala. Ayabam di asawam, agkukuyog tayo no bigat, masapa tayo. Di na kayat nanang. Di mo pa'y laing bagbaga, di na kayat kunamon. Ay na, kasla diyo am mo di asawak. Akit padasam latang awisan Bareng maipapan iti kinasadot, kan kinangato ti pride ti may sermoni di simbahan. Mayat kumano denggen ni Benji. Tamayan natop iti ugali na. Da kayon ti mangawis kan kwa na. Bareng da kayo ti denggen na, nanang. Kumusta ngay, pare Benji? Kastoy, ayos lata matibiyag. Na-progreso lata. Imbagman, hangam siyak, kakasiyak. Awan pa'y makukwartak mat. Nay, apa nga ay no siya, jak itulok, ama awana na kiti kwarta. Ilibre nakman nga rod, pare Benji. Ha? Wala. Di talaga yan. Nairanamat nga dapa pa na kita. Jak makapan ejay bangko. Jak makairwar iti kwarta. Awan ngamin igam ko kwarta. Ta nakabangko amin na kwarta. Ay, sayang. Kunak no adda. Ta pautangan na kuma, pare. Ay, apag isuk kuma Ngam nairanamat nga rod nga dapa pa na, pare. Ay, inton maminsanin na. Sige nga rod, pare Benji. Papanamanin na ya. Apa yung inaldaw arumor ka? Kat inakagdis kita riti kwarta Mabit ka lang Wen, bantayam dagitan nakta. Awan ka nun tayon, isong agdis kitara. Ala, agan anos ka. Patsyak maisublin tao, tinapo ka kinabaknang ka. Kasano ko mamay subli, katawan mo taksyon mo. Anyat ko lang. Ay kwa, awan. Sige, mapanakon. Awawiram dagitan nakta. Nukasta, inlimod mo ti pan nakilablabada, manak ka. Wan ananang, jak imbagbagay ti asawak. Tanumaamuan na dayta. Sigurado pagsardengan nak. Ay, unay lakit dinaya day nga asawam. Lakay ton ngam di pa'y lagnakam. Agiskwelan ton dagiti anak yaw. Wan nga rod Mapampanunot ko pa'y kit di na panawan nanang. Anya, ay sana. Ipagpagapong lakuman ka dagiti anak yaw. Dagiti ubing tagbalin akaasi. No aramidam ti kasta. Asinon tungay ti madakkelan da nga amada. Bayam, tairaman ko iti kararag ko ti may papaniti dayta. Patsya ka makapanunot tumut laang di asawam. Kagap-gapo medya doktor, Ryan. Na, aguyak kamatan. Bakit? Saan lang nga siya taguyak? Uray dagiti anak ta. Agurigurdan. Anya? Kuna ti doktor, kurang ti sustansya ti bagimi. Kasano kat awan sustansya ti kanan me. Tadi kamat mangiba ti iti igatang iti sidan no kas diya nga rumwar ka. Ako ha. Lakay, agpanunot ka kuma. Panunutam ko mati pamilyam. Awan pudno adu ti urnong mo. Ta, naimput ka nga rod. Ngam nalabos matar aramidam. Tapati pamilyam kat bisinam. Ryan, awan serbi ti adu nga kwarta no agsakit tayo aminan. Saan tayo nga maitugot dagita nga kwarta? Ni Apo Diyos kumatepang pangro na tayo nga pagserbian. Saan kat nga data kwarta te mas napatpatekkan ka. Kanayon kumat nga ibagaday ta. Ti kwarta mo tagbalbalin nga Diyos mo. Isong agpanunot ka lakay. Pakawanan nak. Bakit? Sige. Ikarik. Saan kayon? Nga imutan. Maulawak, Benji.
nakapsutak. Nay, apa yan nga eh? Banog ko siguro dayto yan, lakay. Papanam nga minaya. Apa yung marabiyang ka sumangsangpat? Damagam di tabagim Ha? No agtrabaho ka kuma. Sa anak ko maamaparigat nga agtrabaho. Mapanak makilablabada. Tapno dala pagbiag tayo. Kun pagbayad ko iti adu nga utang tayo. Ha? Agnakam ka kumamatan, Benchi. Makitinulong ka. Ikatam na ta kinangato ti pride mo. Agtrabaho ka, pangaasim. Agtinulong ta kuma. Tano di kag balbaliw. Amangan no pumanaw kamin kadagiti anak ta. Ha? Ay, saan bakit? Ay, ala, agpaimbag ka. Kahit pakawanin na ko ma. Patpat din kayo. Sige, ikarigata ka tilmunin ti pride ko. Para kada kayo a pamilya. Diyak kaya't amapukaw kayo itibiyag ko. Isa pasensya ka lakuman. Bakit? Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Please like, share, and subscribe. Thank you.